Sañcicca sabbañca vinayo ca sacchikataṃ subhāsitaṃ janehi viyañāhi taṃ maṅgalamattamaṃ. Piṭṭhibhāgasuppaṭṭhānaṃ dvattiṃsī āḷasa saṅgaho maṅgalāni kammantā etaṃ maṅgalamattamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khemā ca nivesā ca santuṭṭhā ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sāvajjasatā samaṇānañca desanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Nirattā ca santuṭṭhā ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna desanaṃ nibbāna sacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asaṃhiraṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. 200, 200. Upajjhāyā tathāgatā dasa pāramiyā pāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāgī desācariyaṃ pacchimabbhave abhivakantaṃ cittaṃ abhinandanaṃ padīnacariyaṃ bodhipallaṅke maravijayaṃ sabbaṃ hitaṃ ñāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā disāphū ក្រោយគេអត់សូវបាន Got finish up with the 20. Yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussato bhikkhusambhūtaṃ duvidhaṃ bhayaṃ naṭṭhamandaladiyesu paratantaṃ bhaṇāma he. Yāni pabbatāni samāgatāni bhummāni vā devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma svākkhāto. Yāni pabbatāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma svākkhāto. Yāni pabbatāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma svākkhāto. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvü ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā tathā vā ye ca atattā ye ca dūre vasantā avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā na paro paraṃ ṭhātu maññatha katthaci naṃ kañci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Yathā yathā niyaṃ buddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu khemasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho Pamādo ca viriyañca asammūḷho averaṃ asapattaṃ. Tathācaraṃ nisinno viya sayāno viyeyya tassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāpapajjunti. Anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbītivivakkhitvāna sabbamantā kataṃ vinayaṃ, niyyānikaṃ ghoraṃ sesañca pāpiyasayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadhi sabbapāṇinaṃ, sabbaso vinivaretu parittaṃ. Yaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekā